Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam. Intay basa ti Proverbio Kapitulo 31, versikulo 10. Aginggat 12. Nagrigat kit din ti sumapol iti asawa a babae, a makabael iti pagrebengan na. Napatpateg nga adayo ngam iti alahas. Dakkel ti panagtalag ti asawa na kenkwana, ket pulos adinto pumanglaw. Bayan ti panagbiag na, naimbag ti ipaay na iti asawa na, ket pulos adi nadangran. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Merli anak, napanan ka din ni nanang mo. Napanin di ili. Apa na pa ni Jay Ili? Kasla ko na itay, ama pan iti ayan ti gayem ng alahera. Alaan na kano ti order ng alahas. Alahas manen. Ay na daddy, di kay pala nasanay ka ni mami. Kat no kagat-gatang na idinaminsan iti alahas na. Ngingina na porselas dayjay kan aritos. Siguro, umapal, ta nakita na ti kagatgatang akwentas kan singsing ni Auntie Erlene. Di na kaya tiyagpaabak. No da makita ng alahas ti kumari na. Nas ka na gumatang mat itimas nangingina. Ano maminsan, maumak iti kasi ng ugali ni mami. Tilang paspasikat ti aramidan na. Jakman amo iti dayjay nga inam. Di na kaya tiyagpaabak. Di na denggan ti ibagbagak. Amasapol nga agurnong tayo met. Tapno adda madadaan nga usaren. Iti tiyempo ti emergency. Awan nga rod, di lagat gatangan na. Dagitay mo't awan ka uskan na abanag. No bagaak agpasugnod. Di na kun kasarsarita. Iso abay-bay aklangan no anya ti kayat na. Marli anak, kita am dagiti ginatang ko nga alahas iti gayem ko nga alahera. Ay na, nagmamayat si ka. Aglalo daytoy daytoy kwintas. 21 karat abalitok daytoy. Excuse me, mami. Ngam saan ka interesado? O sige, inakon iti salad ko. Una yun ti anak ko. Pimanaw kit di. Daytan tumot nga minlita. Ay, Awan lagat alahas ti bagbagam. Kawas ang inginaan. Cellphone na latest model. Kan anyapay. Maumamot siguro di anak mo ni, awan mo ti dakas ngar aramidak na to. Apay nga yakas lakaguranak ti anak ta. Mabalin ka di. No kasaritam ti anak mo. Sana dagita abambanag ti dakdakamatem. Damagamot ano kumusta ti panagadal na. Adda ka di parikot na. Oh, Ha? numay papan kadagita alahas. Kas kadakawas ang inginaan. Kini kumarim nga Erlen ti pangiistoryaam. Tagpadpada kayo apasikat. Ay, una yun, lakay. Kasla uray si kakat kaguran akmatan. Saan ka akagura? Ibagbagak lang ti agpaiso. Titono ti saom kat gumurgura ka. Di naksamatan ay ayatan. At dayta ka manen. Agpasugnod ka manen. Kanayon kamot ngami nakasta kanya. Bakit? Denggam kumamot ti kayat ko nga ipaawat kan ka. Sartangam ngaminan ti kasta. Salimot-mutam kumatit itad ko asweldo. Saan kumaati lagat-gatangam asanmot nga importante. Agurnong kakit di tapno adda madadaan nga usaran inton adda emergency. Lita anak, nadamag ko kin ni Erlen agim matang kakanumanen iti alahas mo. Wan nanang. Ay na anak ko, dumngag ka iti kanayon ko nga ibalakat kan ka. Sursurwam ka diti agurnong. Maasi ka mata iti asawam. Sa nabali ta investment mo ti alahas nanang. Unangam nasaysaya at matlaeng no adda urnong mo iti bangko anak ko. Saan nga agnanayon anapigsa nga agtrabaho ti asawam? Saan mo asayangan tinaglingling etan na? Ay nananang, madanagan kayo unay. Kat no nagpigsa nila kay kong agtrabaho. Dayta ti kunam. Tananam ay tibiag mo ita. Saan ko nga idaw-dawat? Ngam kasanung ay no dumteng tirikat.
Anya nga'y tinamnamaam a pangalaam iti usaram. Ay nananang, di kami to agrigat apulos. Oray puutan nyo. Lakay, adto yan ti kapem. Ay, agyaman nagbagay. Ay na. Ay, wan kayang bakit. Kasla ko nam iti agimatang nilita iti alahas na. Wen, gimatang kanumanen iti alahas na. Ay, gastadura ta anak ta. Mababain nagpayin kininatong asawa na. Binagbagaak nga rod itay. Ngam, baribar matisongbat na. Makikumkompetensyan tumat nga minilita kin ni kumari ng airline. Wen nga rod, sana balikin ni Erlin tasigod abak nang. Adda pangalaan na itiigatang nakadagiting nginginaan nga arwaten na. Agpinpin na sikat da. Ay, kaanon to nga ta makaamiris ti anak ta. Nga awan ti maganab na iti kasta nga aramitan na. Ay, tsaka mo bakit? Saan tamat nagkurang anang bagbagakin kwa na? Sis, nasabat ko ni mami mitay. Ay na, makapaapal lagi ti alahas na si ka. Ala, apay akal lahat ka nagmisuot. Di mo man dakdakamate ni Mamik? Masurunak lang. Oh my God! Sis! Anya ti makagapot allergic ka ni mami? Kasano, dagitila alahas na anginginaan kan gamit na importante kan kuana. Ay, ganun? Wish ko alam, sis. Kasdyan ni Mami. Di na amuteg sa limat-mat. Gastadora, gatang ditoy, gatang ijay. Ay, day talang ti amuna nga aramidan. Donya ang peg ni Mudra kung ganun. One sis. Di bali, sis. Jolaki naman ang sweldo ni Pudra mo. Wanyag pa iso, ngamuray pa'y dakkel. No saan nga amo ni Mami ti agidulin para iti masakbayan, di maibos matlaang. Una niya, sis. Napimpintas pa'y kumano, talon lang ang tigatangan na. May mayat pa'y no kasta. Wes, di nag-iisip ang Mudra mo, sister. Marli anak, agring kan. Maladaw kan iti klasem. Marli. Apay nga tasan nga agring ti anak ko. Ilukat ko malamang ti Rida. Marli. Mami, sakit ti ulo ko. Anak, adi ti mapaspasamak kan ka. Nato! Umay ka man ditoy! Ti anak mo! Darasam! Ano ti mapaspasamak? Ay na, ipantalangan ni Merly iti ospital. Ha? Nabara ka, anak. Sige, ipantangaro di ospital ni Merly. Lita anak, nagdiretso kami dito ospital. Apaman anaamuan may tinapasama kita apaw. Tatang, dakkel agatan ti kasapulan mi para iti CT scan kan laboratory test na. Sige, tulungan kayo. Pinapatag at may salbat ti biyag ti apaw. Agyaman na kada kayo, tatang. Kahit ayan ka dito asawam ngay. Napanagdiskitar iti kwarta nga usaran mi. Awan ka di apulos tinaidul-dulin nyo nga gasawa. Awan, tatang. Ay, na yan anak ko. Daytoy itanti ka na yun niya ibagbagamikin ka. Nato anak, adamot la na diskitaram. Wananang. Alaom daytoy anak ko. Amok nga ado pa'y ti kasapulan ti apok dito ospital. Nakababain ka da kayo, nanang. Ay nato anak ko. Di ka ko magbabain kada kami. Ta para iti apok dayta. Agyaman ako, unay. Nasingpat kayo kinitatang. Syakit di ati dumawat iti dispensa. Kano saan ko maagastadura ti asawam. Ay kat nasaya at kuma. Adda ko man nakasagana nga usaran nyo ita. Antilita, kumusta ti gayem ko? Bimabanti-gurigor na. Ngam saan pa'y analaing. Sapay,
Short kami para iti gastusan mi, para iti panaka-ospital na. Kasta ka di, auntie? Anya nga ta, no ilako yung dagiti alahas yo. Day tangarod ti pampanunutak nga aramidan. Kumusta itante apo ko ta bakit? At ka din nagbaliwan ti kasasaad na. Ay, awan pa'y nga rod lakay. Sapay la ko mataging bagayin. Dayta nga rod ti ikarkararag ko. Kahit anyangay ti ko na ti doktor anang tamingkin kwa na. Kasapulan kanupay ti laboratory test. Sigurado nga kasapulan da pa iti kwarta bakit pare ti dayta. Ay, katun Iso ano mabalin. Mapantaman ka dagiti kakabagyan tayo. Ta dumawat ta iti tulong. No naguror nung kumanga minta anak ta, adda ko maita ti useren ti apo ko ta kwarta. Kumaalakay. Ita, amo na mo't siguron ti kayat ta nga ipakaawat kan kwa na. Subuan ka pa'y sis, Dahito Napsog ako. Ala sis, nagbasit pa lang tikinan mo. Ibusam da iti lugaw, tapno da pamigsam, kit daras ka nga gimbag. Kalubampay. Ituloy ko akan na ninton madamdama. Sige. Aywan, mabalin mo ka nun ti rumwar inton bigat kung na di doktor. Kaya't ko nga rodon ti agawid iji balay. Diyak kayatan iti ospital. Napimpintas mo't laeng, nagpaimbag ka langan iti balayo. No siya ko mati masurot. Ita ko man arumwarang. Ala sis, ano sa mun Orayom ti clearance ti doktor inton bigat. Mami, Daddy, sumurag ako ni pagadalan ita. Kabaalam ka din, anak. Amangan no mabignat ka. Di kay madanagan, Mami. Kabaulak ti bagik. Itulod kan iji pagadalan nyo, anak. Saan ang Daddy? Sige nga, Rod. Umawag kan tulak ta, no adda ti problema, anak. Welcome back, sister! Ipabulod ko to ka ti notes ko, Tapno makopyam dagiti na mismo at topics tayo. Thank you. Ay, sis, nakita kita na Antilita. Nakasimsimplitan. Awanin dagiti nagadong alahas asuot na. Kan, saan ana arjud itan? Kasta ka di? Amom, naka-amerisan ni mamik ita. Amunan ita, no kasano ka-importante dag sa limat-mat. Wow! Good news nga rod dayta, sis. Wan sis. Ngam day jilaang. Imistrikto matan ita ni mami. Naka-budget itan ti allowance mi nga kakabsat. Ha? Kan required nga agbalon kami itan iti lunch mi. Ay na, sis. Dayta ita ti bad news. Saan na ko na may libre di kantin? Takkel nga min tinagastos da mami ka ni daddy iti ospital. Gapo iti pa nagsakit ko. Ada pa'y utang ni daddy iti office. Iso ita ti ikarkaro na abay bayadan. Lakay, nakabayad tan iti utang tayo. Kan ada pa'y basit na urnong ko iti bangko. Nasayat no kasta, bakit? Nayunan tanto ti urnong ta. Kaya't ko ngamin ti gumatang iti talon. Ay na, agyaman akta nakapanunot ka matlaangan. Nasaysaya atan nga igatang ta iti daga, ngam iti gastusak laeng iti awan kaus-uskan na. Lita anak, nakagatang kayo matgaya man iti talon yaw. Wen tatang, inyurnungan mi kaninato. Ay kat kasta anak ko. Mayat day tang investment. Plano mi pa'y timang ipatakdar iti mini grocery, tatang. Ay na, nagmayatan day ta plano yaw anak ko. Sapay la ko mga rod, tatang. Tagbaligi amin a plano mi kan nilakay ko. Sister, nagboom ti business ni Mudra, Nag-click ti negosyo rinugyan na. Wan nga rot sis. Gapo matlaang dayta, iti kinagagat na amangay aywan iti negosyo. Nakagatang sapayin iti tricycle nga ipaspasada da.
Wan, ingkarigatan ni Mami nga inyornongan. Wow! At least, nakaamiris ni mother mo. O anya ngay, di na-discover na itan ang nalaing gayam nga agnegosyo. Pwede na dayta. Lita, napatakkel mo ti mini grocery tayo. Wan nga rod lakay. Gapumot laang iti pa ng encourage mo kanyak. Angam ne, di mo unay banugan ti bagim. Kita mo't ati salunat mo. Amok mati limitasyon ko, lakay. Amangan no iti katatrabahom kat malipata mong timangan. Si Kamat? Saan mat Sa maysa, di mo mat imutan ti bagim. Gumatang ka mat ni tingingina na bestida mo no bag. Wano, agpapintas ka mat. Ay nalakay, saan ko nakasapulan dagita? Nasursurok itan ti agurnong para iti masakbayan. Diyakon kaya ta maulit ti napasamak idinagsakit ti anak ta. Nga awan apulos ti urnong ta. No sa di nula di tantimot utangan ta. Tapno laang adda usaran ta iti ospital. Ay naimbaglaangan tatimulong datatang kananang ko. Kandag iti kakabagyan tayo. Alakat, pagyamanak unay, tan nakaamiris kan, bakit? Ti ina, iti pagtaangan, naskan kuma nga amuna, asalimatmutan dagiti nagbambanugan, ti asawa na. Agurnong tapno at dalatta ti madadaan, akautan na, iti kanito, ti panagkasapulanda. Saan kuma anaskan nga at dapay tinasaam apadas, tapno laeng baliwam tiwagas mo. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biyag. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Nainbag nga oras kada kayo